Et bonjour à tous, on se retrouve dans une nouvelle vidéo et on va tester des manèges. Bon go, on va faire quoi? Parce que j'ai pas d'idée perso. Bon, on va faire déjà celui du début, mais j'ai déjà testé le jeu. Du coup, allez go. Après, là, c'est simple. Oula. Non. Faut se régner. C'est pénible. Alors, on va déjà faire celui du début. Après, j'en ai un bien peut-être. Si cette boucle est dure, qui est pénible. Oh là, non. Non. Oui, on y arrive. What? Théma, non. Et boum. Bon, on va en faire un autre. Alors... C'est pas dans ça. Voilà, c'est là-dedans. On va faire... Lui, le chat rigolo, là. Bizarre. Alors... ouais, il est stylé. Oui. C'est assez relou. Cacao. Ouais, niveau 1. Non. Go. Oula, c'est normal ça? C'est normal ou pas? Ah, c'était normal, on va dire. Pardon pour les bruits. Ouais, ils sont pas bizarres mes bruits. Ils sont gênants. Oui. Attention. Ah. Et on va mettre des notes quand même parce que c'est rigolo. Non. J'ai déjà direct la note. Non. Je suis au niveau 2. C'est trop ça. J'étais niveau 3. Non mais arrête. Go. Et... oh, ça va tout seul. Non. Ça va tout seul. Oui. Voilà. C'est parti. Maintenant, faut faire attention. Je ne sais pas lire. C'est relou. Oui. Ouais. Oui. Ah, peut-être qu'il a l'air long, du coup on va changer, je pense.
Ah non, c'est bon. Ouais, c'est rigolo ce genre de jeu, je le conseillerais quand même. Bon là, on essaie de pas mourir parce que... Non. Non, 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 mais non, mais non, mais non, mais non, mais non. Mais non, mais j'en ai... Bon, on va changer parce que ça me saoule un peu. C'était lequel déjà? Lui. Parce qu'il est connu, il a l'air connu, il a l'air connu. Oula, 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 oula. Oh, je vais faire le trajet comme ça. Pareil. Parce que je joue sur téléphone aussi, c'est galère des fois. C'est galère. C'est galère du coup. C'est galère parce que c'est galère. Ouais, là, il faut rajouter la zone. Oula, oula, oula. On dirait le coucher de soleil dans Bloc Fruit. C'est stylé la musique. Voilà, en même temps qu'elle, faut pas faire de caca. Ouais, voilà, tu vas rider sinon. Alors, non! Fallait aller plus doucement. Quoi? Ok. Quoi? Ok. On va essayer d'aller le plus vite possible. Ok. Voilà, c'est tout. Oh! Oh! Non! On va essayer d'aller jusqu'à la fin. Non, parce que là... Bah, j'ai pris le premier qui venait. Oh, tu viens avec moi, mon ref. Ah, doucement. Voilà. Non, je sais que je suis youtubeur, mais je suis pas très connu, quoi. J'ai que 10 abonnés, quoi. Oh! Là, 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 là. Non, non, non. Au revoir. D'ailleurs, vous mettez une note sur combien? Sur 10, mon skin. Déjà mon skin. Surtout les cheveux. Les cheveux. Cheveux. Je suis aussi vite que toi. Je suis plus vite que toi. C'est ralenti, ralenti. C'est ralenti. Je t'en prie. Je tombais dans le panneau après. Ouais, c'est la pleine lune, comme dans Bloc Fruit déjà. Oui. Ah, attention, faut freiner. Parce que là, je suis tombée ici.
Ok, dispo. Ah, mais il y a le truc nul. Danger, ralentir. Je veux ou pas? Allez, go. Là. Ok. Ah! Non! J'ai fait tout ça pour rien. Hein? Ça donc? En vrai, il est bien. Il est bien. Conseil pour débuter, genre. Au début, comme moi. Mais vas-y, casse la tête là. Pourquoi il y a une boule à terre? Alors, on y va. Tranquillement. T'as 80. C'est un état. Ouais! J'étais à 200 chaud, 200 chaud. Ok. On y va. C'est lui. Oui! Attention, hein. Ah. Attention, faut ralentir. Attention, faut ralentir. Danger, ralentir. Il faut avancer. Parce qu'ils disent de ralentir. En fait, je fais comme ça. En vrai, elle est pas mal. C'est bien le décor. Vas-y, t'arrives à la fin. Vas-y. Ça va quoi? Pas trop but. Bon, voilà. Je vais mettre un petit j'aime. Que j'aime bien. Peut-être qu'on va créer. Bon, j'ai une chance ce niveau. Allez, bye. Je suis rageant dans les jeux. Oh. Hein? Elle est rigolo, lui. Que des tourne en rond. C'est la nuit. Ouaille! Allez, on y va. C'est normal, normalement. Waouh! Ah, d'ailleurs, l'autre, je lui avais mis une note, c'est 9 sur 10. Parce qu'il était pas mal. Il est rigolo. Des mains! Il y en a encore combien, en fait? Ouais. Je suis à 100, moi, tranquille. En vrai, c'est stylé, hein. C'est stylé. Il y a encore bien à faire, là. Parce que... Imagine là. Néon. Tu te lâches. Ah, c'est bon, je crois que c'est fini. Il y a un gros visage. C'est lent. D'ailleurs, j'ai d'autres amis youtubeurs. Si j'ai pas beaucoup d'amis. Même dans les jeux, on me dit. Je suis triste. I am sad. C'était normal. Fou, c'est long. Ça, on dirait la pleine lune dans Bloxplay. Et là, les gens qui disent Trial, go Trial. Au troisième si. Trial, la V4. Non, deuxième si, je crois que c'est pour les fleurs. Premier si, ça sert à rien. Je connais même pas. Oh, pardon. Commence à devenir pénible.
1 minute plus tard. Bon, ça se finit. Ah, ça se finit. Ça se finit parce que c'est pas interminable. Et là, il y a une grosse ligne droite. Et là, maman, tu vas vite. Merde. Faut juste rester appuyé. T'as juste à rester appuyé sur le bouton et c'est bon. Et là, la ligne droite, tu peux aller à 1000 à l'heure. Regardez. Non, c'est long. C'est long. Oh. Combien de temps? Bon, j'en ai marre, c'est bon, j'en ai marre. Qu'est-ce qu'on va faire? Mr Beast. Oh, lui, là, c'est quoi? Lui, le rigolo. Lolo. Moi qui se génère en même temps. Mongo. Elle est bizarre. Ah, l'autre, en vrai, je lui mets un petit 8 sur 10. Parce que lui, sinon, l'autre, il est bien du coup 8. 8 et demi. Ça préfère des gens. Mais wesh, c'est de l'abus. Bam. Bon, alors, on va aller doucement, alors. Doucement, on va aller. Doucement, voilà. Oh, attention! Vas-y, viens faire la première personne. Go. Il y a un mec à côté de moi. Non, je suis... Oh, ok. Attention! I am dead. Voilà. J'en ai marre. Et j'y arrive pas parce que je suis nulle. Comme dans un manège. Là, c'est un peu plus dangereux. What? Attention. Okay, attention. Comment il a réussi à passer? Moi, je suis démarre. Comment il a réussi à passer? Wesh, mais c'est de l'abus. C'est vraiment de l'abus. Il m'aime pas le jeu. Dans tous les jeux faits, j'ai pas de chance. Même dans Bluffree, dans les tirages, vous voyez, j'ai pas de chance. Oui, mais... Oh, ah, c'est bon, je l'ai passé. Maintenant, il y a juste à... Oh, attention. Calmement, on veut sans pression. Bon, on fait un dernier petit tour, ou 2, ou 3, ou 4. Non, de maxi, ou 3 maxi. Attention! Bon, on va se mettre en deuxième personne. Parce que c'est pénible. Si, oui, on va la suivre. Ouais! Viens avec moi dans mon petit chéri. Oula. Ah! Non. Okay, viens avec moi dans mon petit chariot. Tout va bien se passer. Oula. Balade des amoureux. Bruh. Oh, non! Bon. Mais vas-y. Bon, j'ai dit 2. J'espère que cette vidéo vous aura plu.
likez et abonnez-vous. Et bye bye.